Omuzaano ahagati ya No Pain No Gain hamwe na Gist Band nigwo gubaire nigusharaho omusinguzi w'empaka za Green Park Premier League sizoni y'enkumi ibiri 24 ahu aba No Pain babaire nibetaaga akabonero kamwe okusinga empaka reero Gist Band kibaire nikigyetaagisa okusinga omuzaano ogu okutwara ekikopo. Na bwanyima omuzaano gutandikire n'endigito y'amaani, beitu aba No Pain No Gain ekicweka ky'okubanza bakihendeire beebembeire na goolo emwe ahari busha eteebirwe omuzaani Abdul Matovu. Omu kicweka ekya kabiri, aba No Pain bagumiizemu barikweriisa Karungu kutunga goolo ya kabiri nayo eteebirwe omuzaani Matovu. Nikwo kugumizamu bakasinga omuzaano okuhika aha butsinguzi bw'empaka ezi na goolo ibiri ahari ziro. Ekituufu kiri nti tubadde ffe twagala buwanguzi, tubadde tetwagala draw, tuzze twagala obubonero busatu era tutuukirizza okubeera n'obwo obubonero. No Pain basingire empaka beebembeire ekimeeza aha bubonero 64 omu mizaano 25. Ex Internationals bakwatsire ekyakabiri n'obubonero 59 reero yo Gist Band ehendereire omu kyakashatu. Abatebeekanisa na bwanyima bakwatsize tiimu zoona ishatu ezeebembeire ebiconco ebirimu emidaari kandi aba No Pain No Gain bahairwe ekikopo. Ndi Edwin Ram ahabwa TV West agacencwire.